Үтүө киэһэнэн сахалыы кинисэргээччилэр эфирга кинозавод бири. Кыһыммыт төһө да тымныы уһун буоллар, сахалыы кинини устааччылар тохтообокко, саҥаттан саҥа хартыыналары устан экраҥҥа таһаара тураллар. Мантан саас тугу көрөбүтүй улахан экраҥҥа? Сюжекка көрөн билсиэҕиҥ. Бенелли Винчи Блэк, инерционный механизм, мушката, высокая планка, бу ботуруонньугар аҕыс ботуруон. Сааҕын тутан көрөрө. Хайдаҕый? Да? Тугунан дьарыктанаҕыный? Отохсун нартыаҕа базаа сылдьабын. Онто кэргэнин оҕолорун? Кэргэннээх уонна уол оҕолоох этим. Та-дам! Көрдүк? Куорат барыта бу турар дии. Катюша, а ты тут с кем? Да так, с другом. А кто друг? Ты манна куоракка көһөн кэлиэххин баҕарбаккын да? Манна кэлэн тугунабын. Тапталлаахтар күннэригэр анаан киин куорат кинотеатрдарыгар режиссер Степан Бурнашов уонна детсад бөлөх «Маҥнайгы таптал» диэн драма жанрдаах киинэлэрин сүрэхтээри бэлэмнэнэ сылдьаллар. Вот, из команды, вот, кто здесь в Якутске, то есть мы все собрались, поэтому вот прямо и перед вами, да. А кино это вот, Плесада, Ден Капсямбар, рассказ Плесада. Вот по мотивам этого рассказа мы сняли это кино, назвали его «Первая любовь». Почему по мотивам? Потому что мы ввели в этот рассказ немножко свои изменения. Вот, нам, ну, нам кажется, что в лучшую сторону. По крайней мере, нам так кажется. Вот, и сейчас я хотел бы познакомить вас с командой, с меньшей половиной команды, которая снимала это кино. Любовь, Любовь Семенова, простите, Борисова, ой, простите, путаюсь. Любовь Борисова, да? Это второй режиссер, помощник режиссера. Вот «Первая любовь» — это самый первый проект, самый первый фильм, который он сам снял самостоятельно. Постановщика, постановщик-оператор. Больше всех радуется сама Люба, конечно. Вот. Ребята. Вот Искандер до этого всегда работал вторым оператором, где? Вторым оператором, а вот сейчас вот конкретно самостоятельно сам вот снял это кино, оператором-постановщиком. Изабелла Егорова, исполнительница главной роли, вот, моя жена. Чего смеетесь? Ну, в общем, на один вопрос я, наверное, отвечу сразу. На роль это брал не я сам. Я даже не предлагал. Үтүө киэһэнэн Дима, Иза уонна Ким. Үтүө киэһэнэн. Дьэ билэрим курдук тэһи киинэ эйгэтин үлэһиттэрэ оттон тугу саҥаны бэлэмниир дьаҕат. Дьэ бу хаҥа киинэ аат туһунан кэпсиэххэ ким режиссер буоларый, кимнээх киинэҕэ уһулнуларый, кимнээх продюсердаатыларый? Дьэ, хорошо, мин саҕалыам дуо? Саҕала. Так, бастан өссө үтүө киэһэнэн. Дэ бу киинэ дьэ. Билигин тахсаары турар маҥнайгы таптал диэн киинэ буолар. Ол булана бу, конечно, кыһын устубатыбыт. Бу ааспыт сайыҥҥаттан бэлэмнэнилэһдьэр уһуллан. Соҕотох детсад уһулбата. Итиннэ буллаҕына үс компания кыттыһан уһулла. Ол аата детсад, New Era диэн студия, ол Степан Бурнашев, уонна, соответственно, Сахафильм. Уонна бу олорор Ким Семенов диэн хас биирдии киинэбитигэр тутаах киһибит, тутаах убайбыт, табаарыспыт Ким Семенов диэн. Звукорежиссер? Звукорежиссер, звукооператор. Те осына жесткий киһи канада. Онтон булана Изабелла Егорова, булана Түс театрын артыыһа. Түс театрын артыыһа, уонна однокурсница. Вот аны таһынан, оны таһынан, уонна бу киинэ сүрүн оруоллаһа. Сүрүн оруолун толорооччу. Толорооччута. Чына санаархаамады. Кэлиэм буолла. Сарсыарда барабын, киэһэ кэлэбин. Күнүнэн. Уонна мээнэ барбатына. Саатылаһа барда. Ду? Биир эмэ кыыһы булан хаалаалабын дана, а? А? Оонньоон этэбин доҕор, оонньоон, оонньоон. Бэйэм билэҕин. Хас да сылы быһа муспутум. Бенелли ылым дии, Бенелли. А? Эх, Бенелли. Бу идея иллэрэ аһыл. Иллэрэ аһылдаккыбыта. Та факт бу туоха. Бу ремейк диир кыаҕым суох. Бу Николай Габышев современный биһи классикпыт, сахабы классигын суруйуутунан буолар Плесада уонна Миша диэн. Ол ити бу киинэ тоҕуһун сыллардаахха Эдуард Новиков таһараадьыбыта. Онтон булана бу билигин бу үс компания кыттыһан таһардыбыт. А так идеята улаана ким? Степан Николаевич Сипсеп Доллу идеята буолар. Ону бу икки сылы быһа токуйдаан токуйдаан хада кимир үчөр гынабыт, хайдах гынабыт, хайдах устабыт диэн бу токуйдаан токуйдаан дьэ былырыын били эпиккэ буһан хатан дьэ стартаабыт тугун сайынын. Бу курдук хамаанданан, аха бу билигин хамаанда бу кыраҥала олорор. Anta би өркөннүүн продюсердер болобут бу манна, онна соцсценаристар болобут. А так New Era ухулла, уонна Степан Николаевич Сипсеп салалтаттан саха фильм үбүгэр, оны таһынан тугугар техподдержкатына. Изабелла табу киинэҕэ улахан оролоргуттан бастыкын болар буллаҕа Улахан оролбуттан бастыкын болар. Ол гэнинэ дьиктиһааска учуталар оролорун оонньообутум. Антон олох маннык сүрүн улахан оролорун бастыкы болар. Киинэҕэ сүрүн геройу эн толороҕун уонна өссө биир кини тапталлааҕын аҥарын эһиме биргү үрэммит уолгут однокурсниккыт Федот Львов. Дьэ бу бэйэҥ оруолун туһунан кэпсээрэ. Киинэ туохха үөрэтери туох туһунан кэпсиирий? Оскуола үөрэнэ дьоннор бэйэлэрин өбүлэспиттэрин, таптаспыттарын уонна олоххо бииргэ араастык маннык икки суолунан тус-туспа баран хаалан бараннар хаста сыл ааспытын кэннэ көрсөннөр иһин бир тапталлара баар эбиттин хайгылар, өйдүүллэр. Онтон бу олоролгун толороргор туох хаҥаны бэҕэр арыйдыҥ дуу, ол эбэтэр бу бэйэҥ ханаҕын оруолун туһунан? Мин оруолбун туох диэххэ хас биирдии оруол бэйэтэ тус-туспа буолар. Хэп олорон киинэҕэ оонньуурга арычча атыннаах театр курдук буолбатах буолла. Ол иһин буоллаҕына хим бир механабар бэйэбиттэн элбэх бар характердыр майгытыгар барытыгар бар буоллаах. Вот онна Федоттун однокурсникпын өр сыллар кэмнэр билер боламмын, уна бирге театр көрдүр боламмын, алтыспыппыт элбэҕэ бат булун. Наһаа чөйдүк өйдөһөн хаян үлэлээтибит. Чэпчиктик үлэлээтибит. Онно бу киинэ уһулларын тохаратын өйдөөн хаалбыт түгэннээҕин булуу дьибэйиҥ. Туора көрүдьүөс туола бэтэр өйдөнөн хаалбыт сыана дуу. Ардаханата бар. Амыстан уһуларбытыгар туха киэһэ олох түүн уһулбуппут хараҥа. Уһулбуппут онно буоллаҕына ыныртык олох водовозка хайаан туран уунан ыстарбыттара. Аны үөһээ халлаан диэки көрөҥ, сулустары көрөҥ дилер көрөҥ. Үөрүҥ дилер. Үөрдахпын аяҕым иһэ тостолар уһу болар. Уһулла тураммын. Чикей күл үтэ. Ыныр холар отона. Аны ханыбын Блин, матебин теттер Аны ыныр кэлбэхэ. Аны қастынан бile уһула тураллар уһула тохтамаан дилдер. Үөрдүбүт, өссө көрдүбүт, үөрэн тастар. Ыныр кэлбэх уну свидеонда тура. Аны ке караган деген бат. Ыныр күстә просто онтой бүтүн учеттабатак була. Кута турулу. Ыныр тук кута турулу хеп, водовозка кене бу. Онто тур була чача чача була каракпын арыхаты буну карагым да арылына. Ол кадып бутта булду батага. Онто бүтө кистәне хулбут. Ким? Ата бу сааттара да гытта опсонда бу киинэҕэ саха кинтер бахты күрэлээбит опыттаах анды көрүстөр булаанжы. Ханныдыгар уже 13 кинилэхти, 14 кинилэхти. Топ кине барда. 15 кинем бал. Эди 15 ханныдыгар бу. Бу киинэҕэ тугу саҥаны киллэрдигини тыа суус түтүгөр, кэпсэти түтүгөр, дубляж түтүгөр бу хайдах ту хайдах тыа хуо тахсанарарый. Урут площадкаттан инники кинилер бар на площадкаттан устуу тыаспын, звукпун туттарай буолахпын бу кинине олоччу Чувствовой звук диэн буолла. Ол это студия актердар кэлэннэр студия олоччу бэйэлэрэ тугу хаҥарбыттарын хаҥаран хаттаан записьтаан бу Ол хаҥаттан. Ол хаҥаттан. Из белого листа. Ким да ким да тугу да хаҥарбатах. Тыаһы унуһун атмосфератын олоччу хаттаан атын атын ууран оҥордубут. Изалын элбэхтиллээтибит. Сүрүн оруол буолан он Федоттуун актердар буоланнар үллэргэ чэпчэки. Улаханнык иннибэккэ ханна даҕаны ыарырҕаппакка Тэпчиктик таҕыста. Тэпчиктик таҕыста. Айгада бетти. Оччоҕуна көрөөччү бу саалаҕа кэлэн көрөн олорон итэҕэтиилээх тыас-уус баарын, кэпсэтии баарын диалогтарын истиэ да. Тас дойду Голливудтан хаалсыбат. Диэххэ сөп? Блин, режиссербут Голливудка диэххэ наада, уопсайынан. Степан Бурнашев, блин, Голливудка дьэр. Рата барымаҥ, мантан уолбут уже онно дьэр Америка. Кини билигин бу бүгүн студия биһэ ылдьыттыы кэлэн кэлбэтэ, тоойдоргин кини бу Америка, Голливудка Америка дьэр. Киин стадия буолбуттаах дьахтаах. Амма буолатаах. А так бу туга эмиэ сүрдээх саҥа эмиэ бу звук өттүнэн эттэххэ эмиэ сүрдээх сэргиир. Ону таһынан туох операторскай чааһынан киирдэххэ Искандер Иванов диэн холугар биһиги иннигэн кинилэрбитигэр августка помощниктаабыт көмөлөһө оператор көмөлөһөөччүлэри буллаҕына бу бу киниэхэ биһиги киниэхэ эрэнэммит оператор постановщик буолан турар. Ону маҥнайгы хаттыыната буолар. Уонна хаачыстыбатыгар курдук биһиги фотоаппараакка устубатыбыт. Билиҥҥи профессиональный кинокамераҕа уһуллубут эрэттиҥэ. Онон таһыччы ну таһыма дьиҥнээх курдук диэххэ наада. А так бастаан комедия курдук хаҕылаабыта. Биһи сценарийбыт хата Өстөпөбүт буну суп киирэн хата уол кум-хам тутан драма оҥордо диэххэ наада. Киһи соһуйуох. Бу ити курдук киинэ тахаа турар. Та киһи көрдөөнө туох диэн этиэхпин сэргиир ha. Били даже бу драма өттүн этэ дьикти хаасыйын уһуллубутун курдук мен хаачыстыбалаах. Уонна киһи хаддара уйадыгар иин кэннэрдээх туох былаһаамай сүрүннээн тэхэ туох барыбытыгар бар был маҥнайгы тапталды барыбытыгар тиис да барыбытыгар бар бар суол булал ол иһин киһи хайдах эрэ били хайдах эрэ көрөн уйадыйан хайдах эрэ ылларан көрөр диэххэ наада уонна арый Степа бу кини бу иннигэр ити күрүөйээх ити маннык тех бандиттан тустан устар эбит буллаҕына бу олох аты хардыыта буолар Именно он драмаҕа холонон ылыыта кыра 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 комедия аһагыннардаах, но факт драма чааһыгар тугу да таппыт Бастакы холонута онна Да, оны артистарбыт да, да, артистар даҕаны сөп түбэһэн хардар үчүгэй баат. Чэ, то тех хайбы дьоллор. Бile по феншую, все по феншую. Тох лишний хуох барта четко барта маннык биле. Бэрээдэк, короче. Сэ бу көрөөччүлэр бүтэр баҕа санааҕыт тугу эрэнэллэри, тугу күүтэллэри бикини. Уже бүттэ да. Кимтэ хаалык? Антон көрөөччүлэрбитигэр иһин биир урукку курдук кэлэҥҥит биһи киинэлэрбитин көрүҥ сэргээн, киинэ хайда турар, кинотеатрдарбыт тэлбээтилэр, кэлэҥҥит сынньалаҥҥытын туһалаахтык атаарыҥ диэн баҕарабын. Изабелла? Онтон мин киинэни бэйэм наһаа сөбүлүүр киһи буоларым быһыытынан киинэҕэ бардахпына тугу эрэ хаҥаны билиэхпин баҕарабын. Хаҥа туох дииллэр ити эмоцияларбын наһаа сөбүлүүбүн. Или ытаан дуу, үөрэн дуу, хайдах дуу. Ол иһин инник киһи дьиҥнээх эмоцияларын ылын, үөрүн, кэтин. Дима? Онтон туох диэхпиний? Биһиэхэ син бир бу даже билин бэттэххинэ туох сүрдээх долгутуулаах ол иһин бу премьерабыт буолара аҕыйах кэм хаалла ол иһин как всегда мен долгуйа сылдьабыт ол иһин улаханнык саҥарыахпын баҕарбаппын кэлээриҥ көрөөрүҥ уонна ким урукку кэмин ким билиҥҥи кэмин санаарыҥ уонна туох диэн били таптал күнүнэн эрдэттэн эҕэрдэлээн туран тапталлаах тапталлаах буолуҥ таптатыҥ уонна тапталгытын булуҥ диэн. Махтанабын бүгүн миэхэ студия кэлэн дьыттаабыккытыгар киинэ аатыттан чубаты таҕыстын, дьон сэргээтин, көрдүн. Кинозаводу таптаак. Антон билигин студия биһиэхэ атын ыалдьыттар кэлиэхтэрэ, өссө биир саҥа киинэ тахсаары турар улахан экраҥҥа. Ол туһунан сюжетта көрөҕүн. Цена 12,1,8. Так, приготовились? Детсад бөлөх көрөөччүлэригэр анаан кулун тутар бэһис күнүгэр улахан экраҥҥа өссө биир саҥа комедия жанрдаах Сибэкки диэн киинэни таһаараары сылдьар. Кэлэн тура. Уже кэлэн тура. Да, Привет! Это ККК Карават Вчера приготовились. Начали! ККК хаан көттө бадында. Чагамана. Ауна. Бранинан! Сюжетка көрбүккүн көрдүк отто бу сибэкки диэн киинэ бу кулун тутарыгар тахсаары дир киин устаһыдьар уолаттар ылдьытты келлер съемочный площадкаттан кэллигит миэхэ бүгүн сылаас таҥастаах кыһыммыт тымныы болар тубу Туох уһулла хаджар, сыана уһулла хаджар, аны бу Таһаджар таһаджар таһаджабыт. Бу хасарда уһулан барамы бу хүдден кэллибит тиэххэ. Бу Степа главный герой ойнур, Степа Порядин. Мен буллан режиссер быһытын хаджабын. Искандер Иванов тен оператордаахпыт. Дмитрий Шадрин уонна Алексей Егоров продюсердаах. Жаха Нерюнгрига уһулан кэллибит. Бу хотуртаата. Ага хонуктаатан тонайынан кэлбиппит. Нерюнгрига уһуллубу, Дьокуускайга уһуллубу. Татак киинэбит буллаана бэйэтэ Нерюнгрига болар диэн. Ис Ис хоһоонун онно болар диэн, куоракка буллаана тугун дьиэ иһинээҕитин уһулбуппут. Антах тоҕо Нерюнгрига бардыгытый диэ буллаххытына, куоракка буллаана манна туман этэ. Тымныы он. Тымныы тохсунньу томороон тымныыта дьадьахайын саайда. Ол иһин буллаана биһиги кулун тутарга тахсар буоламмыт Нерюнгрига Нерюнгрига сааһы көрдүү бардыбыт. Ото кыдьык кылаас боттонна. Онно хылаас кыдьык саас. Күндү күн күндү күн холуптар көтө хаджаллар киһи каддактаана бу Кыһын кыһын дии кыһын дии кыһына диэбэккин. Онно олох хака эртен олох атын эбит. Туохха хаджар куддаһынан аан бэҕэн. Атын хирге. Подмосковье инде кудду. Туохтары дьиэлэрин барта свайга бу бакка олох сиргэ хытыр турар, то есть. Биһи хаҥа дьыллаат таҕана дьэ ороһустубаны ороһустуба диэбэккэ лоһайаннаабыппыт, күстээх команда буоламмыт. Тиийди тиийээт локацияларбытын көрөн, сирдэрбитин ханна уһуларбытын көрөн, чэ манна уһулабыт диэн хасыһы күнтэн кэлбит чүгүммүттэн хасыһы күнүгэр хомунаммыт уһулан киирэн хаҥалаабыппыт. Оттон иһин уончака хонук буоллубут. 2 неделя. 2 неделя курдук буоллубут. Хин материал бар, билигин өссө бу куоракка аҕыйах кыһыналар хаалалар, олору бүтэрдибит Бүтэрү ыллугут тааны. Монтажка барыахтаах, туох диэн этэй, постпродакшн хаалалар. Ол эбэтэр монтаж, киинэни холбооһун, киинэни таныы, хайдах туох буоларын көрүү уонна звугун оҥорооһун. Оннуттан эһиги дьүүргүтүгэр ол кулун тутарыйга тахсыаҕа. Бу бытыгын күнэ үндүүн болар ол иһин. Кырдык кстати. Наполовину мощности. Ыксалга. И так чуть сбоку еще. Вот так. Ылба да бит, то Во, отлично вообще. Цветочный магазин уста делать. Барта еще. Меня снимите хотя бы раз. Ну вот. Бу сибэкки диэн туох туһунан киинэний? Хайдах киинэний? Ханнык жанр буоларый? Сибэкки диэн аты биһиги бу бииргэ мустан тураммыт киинэ оҥорбутах. Юбилей кэнниттэн улаханнык оннук уста иликпит. Холобура биһиги кэнники таптаа уонна эрчим киин Степалын уһубут буоллахпытына август уонна ким кэскил три эми хайдар миигине хоох маннык уһулуу буоллаҕына Икки хамаандан арахсан икки хамаандан үлэлээтэхпит. Ол иһин буоллаҕына билигин бары бииргэ холбоһоммут дьэ бу сибэкки диэн киинэбитин таһаарарынабыт. Аны кэскили уһулаһадьуу кэмнэрбитин санаан бары бииргэ бары бииргэ биир өй буоламмыт хырыттахпыт. Ол иһин бары бииргэ буоламмыт уһулуоххайын диэн санаа киирбиппит. Ол иһин бу сибэкки диэн киинэбит бары детсад группа уопсай хүбэнэн оҥоһуллар киинэ. Эмиэ урукку кинилэрбитигэр эмиэ майгынатабыт. Дмитрий Шадрин бэйэтэ онньоото, мин өркөннүүн онньоотубут. Чэ, бары да буоллар иһин биир оруоллаахпыт. Ол киинэбитигэр ол иһин бу кулун тутар ахсыс күнүгэр бу кэрэҥ ардарбыт кэрэҥ ардарга аналлаах киинэ диэн буолар. Ол иһин сибэкки диэн ааттаатыбыт. Сибэкки диэн ааттаатыбыт. Ис хоһоонугар даҕаны баар, оннуттан биһиги кэрэҥ ардарбыт сибэкки буоллахтара дии. Ол иһин биһиги ол онно анаамы бу Кинилэргэ анаа. Кинилэргэ анаамы сибэкки диэн ааттаатыбыт. Степа, оруолуҥ туох туһунан кэпсиирий? А, это туох... Хайдах киинэ оонньуугунуй? Нырык философская да пая уол. Эй, Бәте бән кудды киевилла хин бирин. Бәде туспа тох мәһәдә олохторы мәһәдәрдә проблемаларда о. Канан баран тәһин бир артист. Билин даны студент болын бителик. Билин даны студент. Артист киһи быһытынан оттон бэйэҕиттэн иһимэ тугу эрэ бэҕэн был. Ол иһин оттон иһин биир атыннаах олох бэйэбэ маарынаабат диэххэ сөп. Соҕотох ийэтигэр улааппыт уол, аҕата суох. Ону ийэтэ атын киһини көрсөр иһин дьонно утарылаһар хайыыр иһин. Исиһэр эмиэ оттон көрдөххө бартын кэпсээ булла. Онно таптыыр кыыстаах. Аны кинилэр барды урук кинилэр барды кыыһы эккирэтээһиннээһин буолар этибит. Ол иһин быллааны быйыл уларытаммыт кыыстаах оҥордук главный геройбутун. Ким да кими да кереппет. Кими да кереппет, испэттэр даҕаны. Баран хашы. Тапталлаах оҥордубут. Атын өттүтүгэр эккирэтээһиннээһин атын өттүтүгэр атын өттүмэн. Сибэккини эккирэтээһин. Аттан ол тула сибэкки тула эргиэр барыта. Ол иһин чэ кэрэҥҥи көрөөрүн, кэрэҥ көрдөхкүтүнэ билиэххит. Кулун тутар Кулун тутар ахсыс хэттис күннэригэр. Өссө биирдэ тоһоҕолоон этэбин. Кэлэн көрөөрүн. Атын арыларгыттан бэҕэтиттэн ураты сикимнээх анньаатылар кыргыттар ороллорга. Ийэм оруолун миэхэ ким толордо? Бу Саха театр артистарын тоҕо диги биһи били киинэҕэ үлэлиибитигэр барыта били идэлээх дьону сөп артист идэлээх дьону уулуссаттан иэн хайдахтаанын баппыт тоҕо дэргин бу артист име туспа идэ именно киинэҕэ артистырга наан үөрэнэр дьоннор булла үөрэммит дьоннор ол иһин олору лабыт ол иһин биһиэхэ Саха театртан Дмитрий Михайлов оонньуур Хаҕарын Төлөөх арты уонна Надежда Ушницкая. Уонна бу ким главный герой кыыһын буллааны Сайына Дидюкина диэн. Ити Олох түгэннэри олох түгэннэригэр оонньообут кыыс. Ситкомҥа оонньообут. Ситкомҥа оонньообут кыыс киниэхэ биэрдибит оруолун. Оннуттан туохтарга Нерюнгри театрын артыыстарын ылбыппыт. Онон манан Онон кырка. кыракый оруолларга. Оннуттан үксүн бэйэбит кыахпытынан ким ким баарынан. Аны нүгүн кэбэрдибит. Аны Нерюнгрига талар кыахпыт суох буолла. Маны Дьокуускай курдук артыыс ыллыбыттан ырдыбытта суох. Ол иһин бэйэбит дьоммутуттан үксүн улахатаатыбыт. Бэйэбит хамаандабыт иһиттэн. Быстах ааһар. Быстах ааһар кэлэр оруолларга атак туох оруолларга бу Ана талбыт дьоҥутун дьыбардахпыт. Анаабыт дьоммутун. Атак сүрүн атта мин мин. Бу ынырыктык сүүрдэ диэххэ сөп. Махтал Степаҕа Баһыыба. туох үчүгэйдик Биле сценарий дьарыган туран бутун тугу токкуйдаа сүппүт бастан туох ата. Наһаа элбэх сүүрүүлээх гыныла киинэн ара барта кирдиһи диэ Кирдиһи курдук. диэ массыынаны да кирдиһи бар. Мин оонньом дьаһалаабат этим онно. Би сценарийга бииргэ токкуйдуур булантан бу кэннигэ дьаан буолаган диэн бара. Бүтүһүгэр дьэ сүүрүү да сүүрүү аҕалааһын да аҕалааһын көһүү да көһүү төкүнүү хааргы Тэ төкүнүү бүгүн төкүнүү. Степа сүүрэбит. Чакыта бу манан бара тур камера ине кирдиһи массыынаны кирдиһи. Битте бар кыта сүүр диэн барым үһүдэ киһибит. Анатта биирдэрэ бүппэт буллаа дии. Уохпа. Биир дубль, иккис дубль, үһүс Хас онтуйбут. Дьэ хите тиийбэт эбит өссө хулуохханаада биттен барам уобут өссө хугунарам бия алкы күйдөп. Ол спортсмен боласпыкка. Ол спортсмен боласпыкка. Хата спортсмены хүдүбүтэ жахана бараты була кине. Ото бу карачтарбыт бу кинеттен туу күүтеллери бяга туссанаатын этиэккитте. Сёпа? Тими хана бар туу күйдүөхтөрү бу хана бу уоллаах кыыс кэлэн көрөллөрүгэр бу аҕа хаастаах эмиэ били кыргыттарга да мыкине була керең ардарга онон хадар били шө баатык бары паранан диэ кудду кэлэн көрөллөрүгэр шө баа кине булу диханыыбыт били туох тиэхаби Те иелерге ме пасыллах, ие ие оҕо сыһына ме барта көстөр. Оны биһи кине бите хоро-хорохто көрдөхтөрүнэ барта комедия курдук, оларын оннук буолбатах химир бэйэтин тусугар кыра химир этиилээх ханаалаах буолар. Оны түн өйдүүр ылынар киһи бааты ылынар. Бээлэри да өйдөөн хуруйааччылар. Ошо бааты кэппи китчэн олүһүн оны онта чэпчиги боллаҕа ди жанра. Herге хоос кинени оҥор хатаатыбыт. Биле. Титак күннәгә долоққа кухамы төлбөх байбикте бутаны телевизорга бакта хәрибит таны өлбөх. Ол һәм бие кәләмет бу жомут хөннәнән бараларын багарабыт. Рома? Аты туох техпни кәлән көрөгүтө багарабын онтон. Кулун тутар. Кулун тутар. Хастыны. Продюсердер бит никтен этакытна премия бар бу дип. Оны тут тохтен. Урукку кинилер битигер аттан урукку кинилер бититтен атана хуак кине таксы диэн те эреннерерим туохоус кутталлаахоус онон текатаатан Те эрендеребин. Те. Кэлэн көрдөх. Кэлэн көрүөхкүтүн баҕарабын. Оннуттан бу кэлэн ардарган Аллах бэйэбит ис сүрэхпититтэн оҥоһуллубут киинэ, тас сүрэхпититтэн буолбатах. Бэйэбит оҕобут буолар, бэйэбит айбыт, токкуйдаабыт, этэггэлы таҥыннаран, туохтаан бартын симээн бартын дьон тугар көдүрөктаахпыт, ол иһин бэйэбит ыныртык долгуйабыт, ыныртык куттанабыт. Тоҕо диэтэххэ барта биһиги бэйэбит токкуйдаатыбыт, сценарийын кытта токкуйдаатыбыт, ол иһин хайдах буолара эһиги дьүггүтүгэр, эһиги үчүгэй диэтэххитин үчүгэй, куһаҕан диэтэххитин куһаҕан буолар буолар. Онон туохта диир кыаҕым суох. Онон кулун сытар аас күнүгэр. Сахсыс күннэригэр. Бириэмийэм элбэни ыласын. Көрсүөххэ диэри улахан экраҥҥа диигин. Сәбүттэ мин эһиэхэ баҕара эми төрүү маннык халаастык таҥна сылдьыҥ, таһырдьа биэҕэ тымныы, кыһыммыт уһун, хаҥаттан саҥа сахалыы кинини уста тураргыт туһугар. Махта. Киниэхэтин күүтэбит. Манан кинозавод биэри түмүктэнэр. Сахалын кинини сэргээччилэр бука баһаалыста кэлэҥҥит бу кул сахсыс күннэригэр улахан экраҥҥа көрүҥ сэргээҥ сибэкки диэн саҥа кинини. Аныскы биэригэ көрсүөххэ диэри.